Nkoro kwa Marieta nkoro Thompson Osoro no murwanirinde o mwegereri wo bumaene bwa mwanyabantu. Lero twarenge koti iga ya Kisii twafaria petition asengenjo police kose DCIO Nyamache oferiri ko investigate a case kyomonginoyo asambere tuchinyomba cyaye ali Nyamache. Monginoyo narigete statement police abana bae abari divided chipitiri chonsi chichoiri lakini kenenge otianya korokana bose omuntu oli oyo onaba nono yomo obwatiru bose otebi guninchu police station orangeri guna police inchuga nogo seta abe interrogated bose aboli gwa maswali bono lere kesi yaro nkenge court esengenje system yaito ya yogo file ebintu lero togo file online egya to file because into asabeti ag tukasabu na DPP bata kere correspond bara respond paka bona ya kurtare 3 chambe chomonginoyo njire cha veteri covered echinde chikaliegwa kera chabali covered na DCIO Nyamache akama kuruo akaimuki chambe echo akaleta somongino omogotu orange 90 years nero rendete chombe bono ego monginoyo tabwati no mugonda akorisi chombe chinde chiakure otwache kotia tonyore direction DCIO ate bigu adirisi chombe chirigo cyo somanya noyo aoni na irira abana bae school because abana bae nere egawamanyete orphanage naga orphanage ndomanye tindi omanyana arate because this is not a government orphanage ndomanye tindi arate bigwasoke korwo bono toko tebye serikali n'abantu bali bakuru kuna abasikali bali bakoro uchunguzi ekesi kyomongino abantu babwatu bali ba divided abana bae bali basambete nyomba bali basarete ibintu byaye baibete ibintu byaye kuri nyomba babwatwe so twache court toko sabe court give directions asengenja abantu abatu abaembere iri DPP twabalikera marube county commissioner twabalikera marube bakiti bao mongino security na bana bae tibarakora so twache court toko sabe court direction abanta babakuru basikali ba investigate etina kyomuntu monginoyo babwatu bairu eseri bachachi uko tini akitwacha gokora bono nantoko saba chombe chirichira ali chiakule chiende chichitigarete omonginoyo abana bae nesikobale bae we chombe chiri aenda onie aira abana bae school issue bantu bali bakorwani omonginoyo mbali korokana bose nobone mobatagete mongino taraira na kochimogonda alia because anaovia maisha yake nororo cha bantu bagotagora chinyomba chiomonto mugasoigoro enyomba koruo somo chief bueria kochia somongino it is just 70 meters omo chief tarate chukumu yogote omongino aira na mogondo na kyo mongino akoira no tagoitwa so ameovia nini yake live yake kwa sababu akirudi huko ataweza kawawa so that's why we are appealing to security agencies wa provide you mama na watoto wake security nche nkobwati chakiri ni muswati ominto yo chandire lia kabere issue nene ekogera muswati ominto ago chandwa na sengenjo bataete ko muuru mogonde kyaro mako ya gasirete ekero mako ya asirete mojando to yore ngo ekero mako yale moyo ono muntu kumujanda mumuro mwabo umugakoye okurukusia bei oyoro mwalimu nero mutajireta amaguta ligere among'anyi kuruo mojibona sambete chinyombe ekyo ligere anyare koirobore mobwo igegento bakubuni jaki nobore mobatete komoura ligere sia bei bobo bwaye tajali tyo bugima bwo mumuro mwabo na abana bae aba batigari chintakana igegento nare gosaba ngeringa gaki wango gantu arenge ground igari ngaigo bagoteba ngachaki asaba mabera ngo baburi muno mo pastor omonto takere gosabwa mabera
n'omonto ogoseire gose n'omonto ogosete. So igo tigo obomane bwachaki bororekane iga iga buna chitibi chionsi chimoregete iga na gusie engima amo na Kenya yonsi engima ekiaro bochanjamo genderete kororekana ase serikali ayibo nagerete momoregete iga tigo bochanjo bobosire ayesaete gati amo na abariki abamangaseti obomane bonyara kororekana nabo togosaba igo.